Bonsoir à tous. Merci beaucoup. Tout d'abord, je veux dire un grand merci parce que j'ai passé une très bonne journée avec vous, avec les conférences, avec les quelques rencontres que j'ai faites. Je trouve que vous avez un bel esprit et je me reconnais en vous écoutant et en vous regardant. Donc vous m'avez donné du bonheur aujourd'hui. Merci à vous tous. Une terre de granit, de genèse et d'argent, caressée par la brise, fouettée par le galerne, hérissée de calvaires, de sapins et de chênes, ma Vendée qui s'étire jusqu'à l'océan. Des taillis, des bosquets, des nids dans les buissons, des villages fleuris, un bocage, une plaine, des marais endormis à l'ombre d'une reine, des clochers qui annoncent les deuils et les chansons. Je ne vous dirai rien de son passé où traîne tant d'ombre. C'est le pays d'où je suis et que j'aime pour ce qu'il m'a donné de rêve et de liberté. Si un jour vous passez le long de son rivage, laissez-vous emmener par quelques farfadets, écoutez ces secrets d'océan, de bocage. Cette année, c'est le énième... Pardon? Et cette année, c'est le énième départ. Vous savez ce que c'est que la Vendée du Vendée Globe. Donc, ce sera en novembre prochain. Et voici donc l'une des chansons qui fête cet événement, le Vendée Globe. Ils sont sortis de leur hangar, monstres marins silencieux, comme les géants de la mémoire de ce lieu. Ils ont glissé sur le chenal, gravement vers un grand combat, puis franchi le dernier phare, un port Olona. Ils ont laissé là sur le quai, souvenirs, amis et parents, la foule qui les acclamait comme les grands. Vu s'effacer le littoral, ils ont gagné la pleine mer, quand a retenti le signal sus à l'enfer. Le Vendée Globe, vent debout, à fleur d'écume, de mer, de rage. Le Vendée Globe, sur sa proue, sans escalier, sans bastingage, danser au vent, sa voile claque, taille parmi les rugissants, les courants et les creux des vagues, sa route toujours droit devant, droit devant. Hey!
les avaries au 40e rugissant. Entre coups de blues et coups de colère, voient que les monstres ballottés, sans sommeil, toujours la mer recommencer. Le vent dégage, le vent debout, à fleur d'écume, de mer, de rage. Le vent dégage sur sa proue, sans escalier, sans bastingage. Danser au vent, savoir le clac, taillement les rugissant, les courants et les creux des vagues, sa route toujours droit devant, droit devant. Hey! Dernier regard sur le Cap Horn, au loin dans le dos le Pacifique, un bac cassé, un poteau noir sur l'Atlantique. À l'horizon, point le fanal, et le vent en fin du combat, et la foule au long du chenal acclame ses rois. Le vent dégage, le vent debout, à fleur d'écume, de mer, de rage. Le vent dégage sur sa proue, sans escalier, sans bastingage. Danser au vent, savoir le clac, taille parmi les rugissants, les courants et les creux des vagues, sa route toujours droit devant, droit devant. Hey! Le vent déglane, le vent déglane, le vent déglane, le vent déglane. Pauvre l'être fané, il avait fait son lit au fond d'un vieux tiroir et s'y cachait petite. Je l'ai prise avec soin et je vous l'ai transcrite telle que je l'ai lue sur le papier jauni. Une main tremblante, tenue par un bras lourd, avait tracé ces mots encore chauds de promesse. Nuit de Noël, 1793, à ma douce 10 ans, mon éternel amour. C'est par un soir de fin d'hiver, à la veille de nos fiançailles, que je partis avec mes frères et me jetai dans la bataille. Mon cœur saignait de te quitter, mais secrète fut ma douleur. Je jouais le brave et je laissais de tes doux yeux couler mes pleurs. À chaque instant je pense à toi, dans cet enfer qui dure, et je te couvre en ma prière, chaque soir de mes plus doux mots, et je presse le scapulaire que tu cousis sur mon paletot. Lorsque la nuit se fait trop noire, lorsque j'entends au loin les loups, lorsque me prend le désespoir, que mon front tombe sur mes genoux, je te contemple bien-aimé, tirant le fil de coton rouge, et d'un effort mon cœur sacré, mouillé des larmes de tes
matin dans le hallier, soudain rougissant ma chemise, un coup de feu m'a terrassé. Et je t'écris de ma litière où j'ai reçu les sacrements, la balle trou à mon scapulaire, à tes pleurs, j'ai mêlé mon sang. J'ai ton amour comme viatique, ton scapulaire comme oriflamme, j'ai tes plaintes comme cantiques. Dieu que je t'aime à fendre l'âme, Dieu que je t'aime à fendre l'âme. Alors donc vous avez deviné que j'étais vendéen et que c'est le pays d'où je suis et que j'aime. Donc il y a bien sûr le bocage, il y a le Vendée Globe, il y a bien sûr l'écart de Vendée que je viens d'évoquer, mais il y a aussi des souvenirs d'enfance qui sont liés à ce petit coin de bocage dont Marie de Sauce était déjà un personnage à l'époque, une petite fille qui emmenait ma petite sœur à l'école, parce que nous étions voisins. Et voici donc ce que j'ai reçu dans mon enfance de ce petit pays qu'on appelle Chevagnon-Paillé. Et ces souvenirs se confondent avec le visage de mon grand-père. À l'époque, c'était le jeudi, le jour de l'école buissonnière, qu'on se prenait du bon temps par le vélo nous chez grand-père. Sous sa casquette, 4 saisons, sa moustache d'entre-deux-guerres, son vieux patois un peu lourd, sa vie réglée à leur soleil, c'était grand-père. Entre ses poules et ses lapins, il y avait toujours quelque chose à faire. C'est pour ça qu'avec le cousin, sa retraite avait tout pour nous plaire. Grand-père, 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 je me souviens comme d'hier de tous ces jeudis près de toi, entre la vigne et la rivière, nous étions toujours grand-père, nous aimions emboîter ton pain. Grand-père, grand-père, on s'aimait bien, mais ça se disait pas. Tu nous faisais taquiner le bougeon, nous initiais au bricolage, nous apprenais les champignons et à lire dans les nuages. On t'a mis que dans le passé, à tailler, attacher la traîne pour que le raisin puisse se gorger de terre d'eau et de soleil. Sacré grand-père, et dans ta cabane à outils, tu nous faisais goûter de la piquette, plumer le premier goût de gris, la connivence était complète. Grand-père, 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 je me souviens comme d'hier de tous ces jeudis près de toi, entre la ville et la rivière, nous étions toujours grand-père, nous aimions emboîter ton pain. Grand-père, grand-père, on s'aimait bien, mais ça se disait pas. Dame, bonjour, tu es partie d'ici vers un monde meilleur, mais plus que jamais aujourd'hui, tu es bien vivant dans nos cœurs, et nos enfants portent ton nom, c'est le seul cadeau qu'on puisse te faire, avec en prime cette chanson que je fête avec mon petit frère, pour toi grand-père. Et pour le jour où nous serons vieux, qu'à notre tour nous serons grand-père, pourrais-tu demander au bon Dieu une vigne et une rivière? Grand-père, grand-père,
sois fier de tes petits corps. Donc j'ai remarqué dans la journée qu'il y avait beaucoup de bon sens parmi toutes vos déclarations et parmi aussi vos relations. Et puis donc le bon sens commence toujours par les choses les plus simples et notamment par la vie de famille. Papa, maman et les enfants, quoi de plus naturel en somme pour grandir au milieu des hommes dans ce monde peu rassurant. Oh, tu me questionnes, je te réponds pour du sérieux ou des broutilles, mais lorsque tes yeux s'écarquillent, c'est papa qui prend la leçon. De cris, de sanglots, de sourires, de jeux de chiens et de chansons, de bouts de rire, d'éclats de rire, partout plein la maison. De secrets, de amours, de charmes, de prières et de comédies, de petits riens et de grands drames. On vit le tout dans la famille. Sous le même toit, sous l'aide de parents qui s'aiment, pour une larme ou un poème, il y a toujours un cœur et deux bras. Que j'en fête sa communion ou à son anniversaire, des grands-parents aux petits frères, tous les cœurs battent à l'unisson. De cris, de sanglots, de sourires, de jeux de chiens et de chansons, de bouts de rire, d'éclats de rire, partout plein la maison. De secrets, de ballons, de charmes, de prières et de comédies, de petits riens et de grands drames. On vit de tout dans la famille. Se marient et s'en vont, nous laissant seuls prendre nos rides dans une grande maison vide, tandis qu'ils se font des enfants. Mais à la première occasion, débarquent avec leur marmaille qui se câlinent et se chamaillent, mais font revivre la maison. De cris, de sanglots, de sourires, de jeux de chiens et de chansons, de bouts de rire, d'éclats de rire, partout plein la maison. De secrets, de parents, de charmes, de prières et de comédies, de petits riens et de grands drames. On vit de tout dans la famille. On vit de tout dans la famille. Ce que j'ai remarqué cet après-midi aussi, c'est que vous étiez une association où les gens ont été fidèles. Et la fidélité, ça finit toujours par payer. La preuve, c'est qu'une nouvelle génération est venue se joindre à celle qui avait tenu le coup pendant près de 30 ans. Alors, la fidélité...
C'est un bel exemple que vous nous donnez, mais c'est aussi un devoir envers l'autre, et notamment aussi dans la vie conjugale, bien sûr. C'est pour ça que je me suis permis, il y a une dizaine d'années, d'écrire une chanson pour mon épouse, « Avec toi vivre ». Ce don de toi que tu m'as fait, comme un cadeau tombé du ciel, et ces fruits que tu m'as donnés, pour ce bonheur que nous avons à suivre cette même étoile, à vivre sous le même nom et à hisser la même voile, avec toi vivre ensemble libre, à deux sur le même fil d'acier, avec toi vivre en équilibre, nos mains au même balancier, avec toi vivre ensemble libre, sans filet pour l'éternité. Bien sûr, nous eûmes des orages et de tendres éclats de bonheur. Nous aurions pu plier bagages si j'avais écouté mon cœur qui battait trop bien la chamade et jouait les merles moqueurs. Des sirènes de passage qui passaient comme la rumeur. Pardonnez les mauvaises scènes jouées par un mauvais héros. Ton amour plus fort que ta peine a remis nos cœurs à zéro. Avec toi vivre ensemble libre, à deux sur le même fil d'acier, avec toi vivre en équilibre, nos mains au même balancier, avec toi vivre ensemble libre, sans filet pour l'éternité. Tant d'années sans que le temps lasse, nos 5 enfants à élever, les voir un jour quitter la place, l'amour toujours recommencer. Et s'il n'y avait qu'une image, en souvenir à leur donner, ce serait notre mariage, qui fut pour eux un nid douillet. Et si d'aventure à mon âge je devais, sachant ce que je sais, te redemander en mariage, c'est en chanson que je le ferai. Avec toi vivre ensemble libre, à deux sur le même fil d'acier, avec toi vivre en équilibre, nos mains au même balancier, avec toi vivre ensemble libre, sans filet pour l'éternité.
Merci. Alors le père Emmanuel tout à l'heure a fait une petite évocation du jardin d'Éden dans la Genèse. Et en fait, je me suis dit que ce serait intéressant de transmettre la Genèse aussi sous forme un peu de dessin animé. Alors voici donc la version que je propose de la Genèse dans une petite chanson intitulée « La côte d'Adam ». Après que j'eus tout lu, tout vu, tout bu, tout lu, que j'eus fait le grand tour de mon jardin d'Éden, je m'endormis rompu, mais surtout bien déçu de ne pouvoir n'en parler à quelqu'un moi-même. Un loup cafard me saisit, et ce d'autant plus que chaque animal avait sa jante femelle. Et moi, pauvre de moi, dernier hurluberlu, je me sentis un peu gaga sans mon icelle. D'un bras gaillard, j'allais trouver le Créateur, bien décidé à élucider ce mystère, et lui dire que c'était sans doute une erreur de vivre éternellement seul sur cette terre. Qu'à ça ne tienne, me dit-il, couche-toi là, laisse-moi te plonger dans un profond sommeil. Et c'est alors que dans mes côtes il trifouilla pour en extraire à mes amis cette merveille. Au petit matin, là devant moi, j'en venais pas, mais la piquée dans l'appareil. La créature dont je rêvais était bien là, et son sourire faisait de l'ombre au soleil. Voilà de quoi rendre tous mes anges jaloux, me confia-t-il, et c'est-il pas mieux qu'en tes rêves? Allez en paix, croissez, multipliez-vous, prends sous ton toit mon brave Adam, mademoiselle Ève. Je convolai au juste noce comme il convient, je lui fis faire le tour du propriétaire, et je lui offris de régner sur tous ses biens, dont j'étais le seul et l'unique légataire. Tout allait bien, tout était simple comme bonjour, les petits oiseaux, les lunes de miel et le printemps. L'amour au cœur, l'amour au corps, l'amour toujours, dans ce jardin qui n'attendait que nos enfants. C'était bien trop beau pour que ça puisse durer, le bonheur comme la médaille à son revers. L'ange jaloux sortant un jour de son fourré se chargea de faire exploser notre univers. Du seul arbre défendu de tout le jardin, il prit le fruit, le tendit à ma partenaire, qui s'en saisit et m'en offrit, tenez-vous bien, car ses effets furent sur nous des plus pervers. À l'instant même sur le champ tout s'effondra, ce fut le cataclysme le plus gigantesque. Dans une grotte aux alentours on se cacha, un peu confus d'être tout nu, un peu bébête. Puis vint la mort, le vieillissement, la maladie, l'envie, l'orgueil, la gourmandise et la colère. Luxure, avarice, paresse et compagnie, et le boulot, l'enfantement et la misère. Le calme revenu, on contempla les dégâts, bien ennuyés, cachés sous nos feuilles de vigne. Du paradis, il ne restait que des gravats et la malédiction des paroles divines. N'ayant plus rien d'autre que nos yeux pour pleurer, je regrettais ma solitude d'origine. Ah, si je devais aujourd'hui te redemander, ben je crois que je risquerais la même guigne. Alors il y a quelque chose dont rêvent les mamans, parce qu'à force d'observer ma femme, je me suis dit finalement, elle a un rêve secret qu'elle ne veut pas m'avouer, mais c'est un jour d'emmener leur fils au pied de l'autel. C'est-il pas vrai, mesdames?
Alors voici donc une chanson que j'ai faite justement à l'intention de ma femme, en supposant qu'elle allait un jour mener un de ses fils au pied d'hôtel. Et figurez-vous que cette année, c'est à mon tour que ça va arriver, donc je vais prendre le rôle de ma femme pour emmener ma fille au pied d'hôtel. Si tu savais, ô mon enfant, lire dans les yeux de ta mère ce rêve qu'en toi elle attend et qu'en son âme elle fait taire. Et si je me permets ce soir de le dévoiler en chanson, c'est pour t'ouvrir à son regard et lui offrir un horizon. Elle t'a tant tenu la main depuis avant tes premiers pas, que vos deux chemins ne font qu'un jusqu'à l'instant de cet endroit où vous devez vous séparer. Oui, mais pas n'importe comment, car cet instant elle l'a rêvé, c'est le grand rêve des mamans. Elle rêve depuis si longtemps, secrètement le cœur serré, d'arpenter solennellement de l'église la grande allée, pour te conduire à ton bonheur, à cette femme jeune et belle qui a su lui ravir ton cœur, tout de blanc au pied de l'autel. Si tu savais, ô mon enfant, tout ce qui se cache derrière l'échange des consentements, tu t'empresserais de le faire. Le don sacré de la parole, l'alliance d'une seule chair qui dans l'éternité rayonne au doigt des promesses humaines. C'est le souffle de Dieu qui se pose la nuit dans le creux de vos reins et fait de vous des virtuoses pour engendrer d'autres matins. C'est aussi cette arche nouvelle qui emportera dans ses flancs la vie au-delà d'elle-même, tout comme le fut ta maman, qui rêve depuis si longtemps, secrètement le cœur serré, d'arpenter solennellement de l'église la grande allée, pour te conduire à ton bonheur, à cette femme jeune et belle qui a su lui ravir ton cœur, tout de blanc au pied de l'autel. Si tu savais, ô mon enfant, la joie qui bout dans nos artères, d'adopter ce nouvel enfant qui à ton bras se montre fier. Elle a déjà trouvé sa place entre ta sœur et tes trois frères. Présente-la que je l'embrasse, ta mère elle est déjà sa mère, qui rêve depuis si longtemps, secrètement le cœur serré, d'arpenter solennellement de l'église la grande allée, pour te conduire à ton bonheur, à cette femme jeune et belle qui a su
fragile étoile dans la nuit. Premier instant, mon premier jour, conçu de ce surcroît d'amour, quand l'un dans l'autre vous tenant, m'avait permis d'être un enfant. Et mon cœur si chaud, si petit, a soudain explosé de vie, dans ce ventre plein de lumière où mon silence s'est fait chair. Je suis le fruit de vos entrailles, à l'aube de mon premier jour. Je suis l'épi de vos semailles et le plein champ de vos amours. Je ne suis pas un accident, je ne suis pas un théorème que l'on rejette ou que l'on prend. Je suis le fruit de vos je t'aime. Et loin des regards indiscrets, tout doucement je grandissais. C'est tout ce que j'avais à faire, à l'abri des crocs de l'hiver. Je profitais dans mon enceinte de vos amoureuses étreintes, que se prodiguent les amants dès que montant le printemps. Fort du miel de votre tendresse, ivre du vin de vos caresses, comment pouvais-je imaginer que sur un gouffre je dansais? Je suis le fruit de vos entrailles, à l'aube de mon premier jour. Je suis l'épi de vos semailles et le plein champ de vos amours. Je ne suis pas un accident, je ne suis pas un théorème que l'on rejette ou que l'on prend. Je suis le fruit de vos je t'aime. Je ne sais ce qui s'est passé, d'un seul coup tout a chaviré. Elle est venue en blouse blanche, avec sa loi, avec sa science. La mort m'a arraché, écartelé, déchiqueté, me précipitant dans l'oubli, comme une honteuse maladie. Mais moi pourtant je vous aimais, je ne venais pas vous déranger, je voulais juste être votre joie, vous dire un jour, maman, papa. J'étais le fruit de vos entrailles, à l'aube de mon premier jour. J'étais l'épi de vos semailles et le plein champ de vos amours. Je n'étais pas un accident, je n'étais pas un théorème que l'on rejette ou que l'on prend. J'étais le fruit de vos je t'aime. J'étais le fruit de vos entrailles, et je le resterai toujours. L'épi béni de vos semailles et le plein champ de vos amours, et du royaume des vivants, ni accident ni théorème. Je vous offre dès maintenant mon pardon, et mais je vous aime, je vous aime, je vous aime. Merci beaucoup. Merci. Alors j'ai eu la chance pendant une trentaine d'années d'être suivi par un vieux prêtre qui est décédé aujourd'hui. Puis quelques temps avant son décès, j'ai écrit une chanson pour immortaliser ce qu'il avait opéré en moi et en bien d'autres personnes. Et j'ai demandé la permission de chanter cette chanson et il m'a dit « Ah, je veux bien que vous la chantiez à deux conditions, c'est que vous ne prononciez jamais mon nom et que dans cette chanson, le visage qui va apparaître, ce soit celui des prêtres que vous allez croiser. Donc tous les prêtres qui sont dans l'assemblée, avec le Père Emmanuel bien sûr,
bien porteront ce soir le visage de ce prêtre qui m'a fait tant de bien pendant une trentaine d'années, mon père. Fidèle à la prime lumière qui vous éblouit à 5 ans, être prêtre la vie entière jusqu'à ses 92 ans. Bien étrange rêve d'enfant que d'espérer vivre reclus, loin du monde dans un couvent, en cœur à cœur avec Jésus. Oui, mais Madame Solitude, elle n'a point voulu de vous, mais envoyé des multitudes de pécheurs jusqu'à vos genoux. Oh mon Père, mon Père, 30 ans déjà que le temps passe, que je me traîne jusqu'à vous, brûler l'ivraie, glaner la grâce et repartir âme debout. J'ai si souvent à votre porte osé mendier le pardon contre l'aveu de trop de fautes, de Dieu vous m'avez fait le don. Plus que les savants de la terre, les hommes savaient le combat et le poison et la misère et l'antidote et la vraie joie. Oh mon Père, mon Père, la seule chose que je regrette depuis le temps qu'on se connaît, c'est de n'avoir pas vu le maître entre vos mains s'abandonner et se livrer à votre appel en sacrifice non sanglant, nous faire don de tout le ciel dans ce petit bout de pain blanc. Le Tout-Puissant fait tout petit, à vous mortels obéissant, offert en sainte Eucharistie et libre salut des vivants. Oh mon Père, mon Père, j'ai tant aimé à vous venir, vous faire part de mes secrets, prendre un peu de votre sourire, de votre souffle si léger. J'ai tant aimé votre regard, là-dessus mon âme posée, divine goutte de nectar sur des instants d'éternité. Pour tout le bien de vous reçu et mon mal jeté aux orties, pour m'avoir conduit à Jésus et à sa mère. Père, merci. Oh mon Père, mon Père, oh mon Père, mon Père. Merci beaucoup. Et merci pour eux. Merci beaucoup à tous les prêtres, sans lesquels nous ne pourrions rien espérer. Merci. Alors voici une chanson qui a presque 30 ans que je n'ai pas chanté, mais que j'ai retrouvée à la demande de François, puisque cette année nous allons fêter le 100e anniversaire de la béatification de Jeanne d'Arc. Donc je me suis replongé dans mon ancien répertoire pour retrouver la chanson de Jeanne d'Arc. Donc je l'ai dédiée particulièrement à François, bien sûr. Il y avait alors en royaume de France si grande pitié et si grande souffrance que Dieu du haut de sa magnificence eut pour la France très grande souvenance. Il envoya Michel, le prince des archanges, Catherine et Marguerite, deux âmes des plus blanches, vers une jeune fille
des marches de Lorraine, choisies pour accomplir les divines promesses. Laissant là son troupeau, paître dans la prairie, elle quitta son hameau, ses parents, ses amis, pour goûter les Anglais en dehors du royaume, rendre aux gentils dauphins légitime couronne. Jeanne, Jeanne, pucelle d'Orléans, Jeanne, Jeanne, sur ton beau cheval blanc, Jeanne, Jeanne, aux frontières du temps, Jeanne, Jeanne, conduis nos firmaments, en avant, en avant, en avant. Malgré le traquenard des seigneurs de la cour, elle reconnut le roi, lui offrit sa bravoure. Sire, confiez-moi vos soldats, votre armée, en peu de temps la France sera libérée. En ville d'Orléans, elle le livra bataille, et l'ennemi vaincu s'enfuit en grand pagaille. Puis ce fut Beaugency, Patèche, Argeau et Loge, et 300 coups fait rire, lui ouvrit grand les portes. Jeanne, Jeanne, pucelle d'Orléans, Jeanne, Jeanne, sur ton beau cheval blanc, Jeanne, Jeanne, aux frontières du temps, Jeanne, Jeanne, conduis-nous au firmament, en avant, en avant, en avant. Malgré le traquenard des seigneurs de la cour, elle reconnut le roi, lui offrit sa bravoure. Sire, confiez-moi, j'ai déjà dit ça. Ouais. Exclut la pauvre Jeanne en forêt de Compiègne, avec quelques fidèles, fut faite prisonnière. Jeanne, Jeanne, pucelle d'Orléans, Jeanne, Jeanne, c'est pas ça, hein. Excuse-moi François, je suis désolé, hein. Ça faisait 30 ans que je n'avais pas chanté. Au fond de son cachot, vivant dans la prière, elle souffrit sa passion dans son âme et sa chair. Puis l'évêque cochon prononça la sentence, condamné au bûcher jusqu'à devenir cendre. Au marché de Rouen, la mena le chariot, sous les huées de la foule gravit son échafaud. Et quand l'anglais eut mis le feu au tas de branches, ceux de la fumée sortit. Alors, il y a bientôt un an, il y a eu un grand événement en France puisque la cathédrale a brûlé. Et ça s'est passé au moment où j'ai perdu mon papa. Donc il y a eu deux événements qui se sont conjugués, qui ont fait que pour moi c'est devenu quelque chose de très particulier. Et 2 jours après l'incendie, brutalement, je me suis jeté sur ma plume et sur mon papier. Et donc j'ai écrit la complainte de Notre-Dame de Paris. Entre ces deux beffrois, une lave en fusion, un cratère qui provoque l'effroi de ces yeux interdits qui espèrent et nous laissent sans voix. Dans la chair de la Dame de France, à Paris, il y a une semaine sainte qui commence,
quelque part sous les toits, et de lourdes larmes dans les lances qui aspergent une croix qui se dresse en indolent silence au milieu des gravats. Au chevet de la Dame de Pierre, à Paris, il y a, face au rire narquois des chimères, le sanglot des sans-voix qui mendient dans leur humble prière un miracle, un éclat, une flèche dardant sa lumière vers des nues d'au-delà. Au chevet de la Dame de France, à Paris, il y a la tendresse d'un peuple en souffrance qui lui offre ses bras et du baume fleurant l'espérance au-delà des pourquoi, une prise ténue de conscience sur le fil du rachat. Merci beaucoup. Et dans cette chanson figure donc sur mon tout dernier disque qui s'intitule « Troubadour de l'étreinte à l'éternité », dont je vais vous chanter quelques-unes des chansons de ce nouveau disque. Un disque qui sera donné en concert à Paris prochainement, le 24 avril prochain, dans une salle, la salle Rossini, dans le 16e arrondissement, avec tous mes enfants qui sont musiciens, et aussi avec le jeune chanteur qui m'accompagnait sur ce duo, et aussi avec mon vieil ami Daniel Facerias, qui viendra faire le récitant pour parler des troubadours. Voici donc une profession de foi de chanteur, à quoi bon chanter? Château de Blaye, là où se meurent les saisons, entre les pierres des murailles, le vent y chante sa chanson. Dernier témoin de ses amours, au soir à son lutte confiée, l'âme des pierres de la tour s'en répète la mélopée. Chacune chante qui la douleur, qui une joie, qui un regret, qui un regard, qui une pleure, qui un sourire, qui un regret. Sinon un trop plein de tendresse, sinon un amour en détresse, à quoi bon chanter? Sinon pour crier la blessure, sinon pour calmer la brûlure, à quoi bon chanter? Sinon pour lui dire je t'aime ou pour conjurer l'anathème, à quoi bon chanter? Sinon cette envie de hurler que l'amour n'est pas aimé, à quoi bon chanter? Dans les ruines de Ventadour, le rossignol et l'alouette s'entretiennent de ces amours qui font encore chanter les pierres. Même si de l'eau le miroir ne nous livre plus les visages, même si les vents de l'histoire en ont arraché quelques pages, le chant, lui, ne saurait mourir, car il n'est paroles d'amant, ni ses promesses, ni ses soupirs ne sont altérés par le temps. Sinon un trop plein de tendresse, sinon un amour en détresse, à quoi bon chanter? Sinon pour crier
crier la blessure, sinon pour calmer la brûlure, à quoi bon chanter? Sinon pour lui dire je t'aime, pour conjurer l'anathème, à quoi bon chanter? Sinon cette envie de hurler que l'amour n'est pas aimé, à quoi bon chanter? Aux passants prête ton oreille, au silence d'un temps passé, où se délectent les abeilles. C'est un silence à gorge pleine qui s'élève au-dessus des ans, entre plein champ et prétentaine, où s'éternise le printemps. Il dit, sans belle, qu'est-ce qu'un amant? Et sans amour, qu'est-ce qu'un amour? Et sans amour, qu'est-ce qu'un chant? Et sans ce chant, le troubadour. Sinon un trop plein de tendresse, sinon un amour en détresse, à quoi bon chanter? Sinon pour crier la blessure, sinon pour calmer la brûlure, à quoi bon chanter? Sinon pour lui dire je t'aime ou pour conjurer l'anathème, à quoi bon chanter? Sinon cette envie de hurler que l'amour n'est pas aimé, à quoi bon chanter? Alors là, je vous emmène dans un monde merveilleux qui est le monde des troubadours. Et j'ai eu la chance de croiser les pas de Geoffrey Rudel. Geoffrey Rudel qui était le troubadour qui a vécu à Blaye, près de Bordeaux. Et son château bien, était le carrefour de tous ceux qui voyageaient dans tout le Moyen-Orient. Et un jour, quelqu'un qui venait de Tripoli, au Liban, est passé chez Rudel, à Blaye, et puis il lui a raconté l'histoire merveilleuse qu'il avait rencontré une femme extraordinaire, très intelligente, d'une beauté sans pareille. Et Rudel, en bon troubadour qu'il était, est tombé amoureux de cette femme qu'il n'avait jamais devinée, même ni aperçue, dont il n'avait jamais entendu parler. Il a écrit beaucoup de chansons qu'on appelle les chansons d'amour au loin. Et un jour, il a profité de la deuxième croisade pour essayer de connaître cette femme sur laquelle il avait tant écrit. Et puis, il a sans doute avoir eu le scorbut ou une maladie de ce style-là sur la mer. Et il est arrivé sur le port de Tripoli, quasiment mort. Et là, sur le bateau, il y avait un marin qui connaissait son histoire, qui est allé chercher la fameuse comtesse de Tripoli. Et celle-ci a fini par se laisser convaincre et est venue sur le port de Tripoli pour recueillir le dernier souffle de Rudel, car Rudel est mort dans ses bras. Alors figurez-vous que, bon, c'est un grand mythe médiéval, bien sûr. Un jour, j'ai dit à ma femme, eh bien, je t'emmène à Blaye. Et puis là, donc, on a passé quelques jours dans la région, là-bas. Donc, on a visité le château qui était à l'intérieur des remparts de Vauban. Et puis là, nous étions tous les deux, tout seul au monde, à visiter les ruines. Et moi, je me suis installé sur la margelle du puits. J'ai chanté la chanson d'amour au loin que je vais vous chanter. Et je lui ai dit, la prochaine fois que je te chanterai cette chanson-là, ce sera à Tripoli. Parce que nous avions un fils qui habitait 7 ans au Liban. Donc, pour nous, c'était facile, en arrivant au Liban, de dire à mon fils, bah, tu m'emmènes à Tripoli, quoi. Et donc, nous sommes allés à Tripoli, au château Saint-Gilles, où je supposais que Rudel avait été enterré. Et là, donc, on a visité un peu le château, et j'étais sur le rempart de la ville, et en contrebas de ce rempart, à l'intérieur du château, il y avait la chapelle. Et là, donc, je me suis dit, c'est l'endroit idéal pour chanter la chanson à ma femme qui était à côté de moi. Et puis donc, je me suis mis à chanter la chanson, et il n'y avait personne dans le château, enfin, c'est ce que je croyais. Et tout d'un coup, à la fin du morceau, il y a une salve d'applaudissements qui sortait de tous les murs. En fait, il y avait plein de gens qui travaillaient dans les caves, qui s'étaient arrêtés de travailler. Voilà donc l'histoire de cette chanson de l'amour au loin que je vais vous interpréter, qui a été écrite à l'origine par Geoffrey Rudel en vieil occitan, et que j'ai osé adapter en français moderne pour
vous, les oreilles du XXIe siècle. L'amour au loin. Lorsque les jours en mai s'allongent et que les chants d'oiseaux au loin me parlent comme dans un songe de mes amours qui sont si loin, comme la fleur sur l'aubépine. S'ouvre entre les épines, dans les ronces de mon chagrin. Ami passant, je te rends grâce, toi qui es venu de si loin, me parler d'une femme hélas, qui est si belle mais si loin. Dans mon cœur elle a fait son gîte, et la nuit jamais ne me quitte, puis s'évanouit au petit matin. Un jour voguant vers l'outre-mer, je lui emporterai au loin, dépouillé de mon cœur amer, quelques baisers venus de loin, épuisé par ma longue quête, lui déposerai ma requête, ma tête posée sur son sein. Dieu qui fit si belle terre et nourrit mon amour au loin, donne à celui qui désespère de jouir de cet amour au loin, dans une retraite secrète, loin de ces regards que l'on jette parmi les fleurs de son jardin. Mais je dois taire cette complainte, ces chants d'oiseaux d'amour au loin. De n'être aimé, j'ai grande crainte de cette femme amour au loin. Car si mes désirs sont impurs, je ne gagnerai qu'une rupture. Alors adieu amour au loin. Alors adieu amour au loin. Alors adieu amour au loin.
moi, c'est un monde merveilleux. Alors, figurez-vous que j'ai la chance d'être en Vendée, puisque autrefois, ce pays s'appelait le Bas-Poitou, et le seigneur qui régnait sur le Bas-Poitou, c'était Guillaume de Poitiers. Et Guillaume de Poitiers était le grand-père d'Aliénor d'Aquitaine, et c'est lui le premier qui a été un auteur-compositeur de langue française, puisque c'est le premier troubadour qui a signé une œuvre, de chansons. Et donc c'est un homme qui était un guerrier, c'est un homme qui était un dragueur effréné, il aimait les femmes par-dessus tout, c'était un grand viveur, il buvait comme un trou, il mangeait comme un ogre, il avait tous les défauts et toutes les qualités qui étaient possibles à un homme sur la terre. Enfin bref, et un jour, il était face à sa mort, et ce grand troubadour, qui s'appelait Guillaume de Poitiers, a écrit cette dernière chanson quelques jours avant de mourir. Et là, il dépose ses armes aux pieds de son Seigneur. L'adieu au monde de Guillaume de Poitiers, c'était en 1125. Votre amitié fut mon trésor.
serais mort. J'étais riche, je pars sans rien. Alors là, c'est un petit cadeau que je vais faire à l'association, puisque à la demande de François, il m'a dit il faut que tu t'impliques un petit peu, quoi. Mais j'ai fait ça sans effort parce que je vous aimais déjà avant de vous connaître. Alors voici donc un petit texte, tu peux mettre un peu plus de lumière? Ouais. Parce que j'ai pas pris par cœur. Hein. Voilà ce que je vous ai écrit. Seuls les poètes, en leur silence, osent parler de votre peine, votre labeur, votre jouissance, votre sueur et vos rengaines. Au nom de mes frères humains qui vivent du fruit de vos jours, de la semence jusqu'au pain, merci, merci pour tant d'amour. Vous qui levez au point du jour et votre corps et vos outils et partez pour tant de labour, pour notre vie, soyez bénis. Vous qui passez tout votre temps à nous sauver de la famine et à humer ce que le vent pose sur vos vertes collines, vous les obscurs de ce pays qui vous doit tant sans le savoir, soyez l'orgueil de notre vie et notre honneur dans vos devoirs. Vous n'êtes pas de ces messieurs qui font et défont à leur guise les lois du monde dans un jeu fait de pouvoir, de convoitise, ni ceux qui se poussent du col dès que rôde une caméra et qui narquoisement rigolent de leur paix dans des pas de soie, ni de ceux qu'on entend mugir sous l'étendard de leur bon droit, qui claquent au vent du déplaisir « Ah, ça ira, ça ira, ça ira ». Vous qui savez mieux que personne la patience et l'incertitude de ces saisons qui déraisonnent et tous ces soirs de lassitude, mais un beau jour, quand sonnera l'heure, à l'instant du dernier combat, offrez votre noble labeur à celui qui vous bénira. Comme jadis le juste Abel offrit à Dieu ses plus beaux fruits, déposez sur ce même autel ce don du devoir accompli. Quant à moi, qui ne suis rien d'autre que ce poète de dessous, permettez-moi d'être des vôtres, riche de ma feuille de chou. Je vais demander à Colette et à Jean-Louis de le remettre en main propre. Merci beaucoup. Alors, pour terminer cette soirée, eh bien, tout se finit en chanson, même les tours de chant se finissent en chanson en France, c'est comme ça. Et voici donc une chanson sur la francophonie, parce que figurez-vous qu'en 2020, c'est les 50 ans de la fondation de la francophonie. Et la francophonie, on sait qu'elle est liée justement à la mission de la France dans le monde. Et un jour, j'ai rencontré Monseigneur Colli, qui était à l'époque l'évêque de Casamance, et qui m'a en quelque sorte un peu donné comme un ordre de mission de mener à bien la francophonie, essayer de monter des projets, parce qu'il m'avait dit que quelle que soit l'histoire qui se soit passée entre la France et ses colonies, laissons aux historiens l'histoire pour qu'ils puissent l'analyser à leur guise, mais surtout le bien qui a été fait entre nous, entre les colons et les colonisés, tout ce bien, il faut le faire fructifier.
Et nous, ecclésiastiques, m'avait-il dit, et vous les artistes en France aussi. Donc j'ai bien retenu la leçon. Et voici donc une chanson qui est un hymne à la francophonie, qui va être aussi un hymne d'un prochain spectacle qui va sortir en fin d'année pour célébrer justement ces 50 ans de la francophonie. Parce que nous n'avons pas à rougir du bien qui a été semé de par le monde, par nos ancêtres qui ont semé la langue française dans tous les pays que nous connaissons, depuis le Cambodge jusqu'à la Louisiane, etc. Voici donc Balade en francophonie. Je t'ai reçu en héritage dès l'instant où j'ai vu le jour, en histoire et en paysage. Tout leur liait ces chants d'amour. Un à un j'ai vu les visages qui font de toi ce que tu es. Mille couleurs et un langage se déliant dans ton palais. J'ai rêvé d'un pays d'amitié sans frontières, fait d'un peu d'utopie et de beaucoup de terre, d'hommes libres et égaux, relevant le défi de faire de toute beau terre de francophonie. Et cette langue nourricière qui vers ailleurs a voyagé t'a mené vers autant de terres qu'il m'est possible de chanter. Ô ma France, ô ma terre-mère, ton corps désormais trop petit pour loger ce que tu espères, a besoin de francophonie. J'ai rêvé d'un pays d'amitié sans frontières, fait d'un peu d'utopie et de beaucoup de terre, d'hommes libres et égaux, relevant le défi de faire de toute beau terre de francophonie. Ton regard au-delà des mers t'a conduit vers d'autres arpents, enrichit ton vocabulaire et glané de nouveaux accents, du Saint-Laurent à la Louisiane, des îles Marquises au Liban, ou du Mékong à la savane. Tout est affaire de réunion. J'ai rêvé d'un pays d'amitié sans frontières, fait d'un peu d'utopie et de beaucoup de terre, d'hommes libres et
toute la joie que j'ai reçue dans la journée, pour être ce que vous êtes aussi. Merci beaucoup, merci infiniment. Je ne vous oublierai pas dans mon cœur. J'espère que j'aurai l'occasion de vous revoir ici ou là, au gré de notre tournée, ou bien même dans un week-end avec vous. Merci beaucoup à tous. En tout cas, continuez d'être ce que vous êtes.